Soq. Assa. Kaa, ullumikkut ulluunaluara, ulloqassiunaluara. Kaa, kisimiingaarama. Kisimi oqaluutiinnaralaqqavunga. Robertilu iluaqutaavallaarnani. Kiisa silanngajaartutut misigilarpunga. Qaqugumi taava puutissaq. Kisianni massakkut qanilligaluarpugut. Kepler 22b-mut qanilligaluarpugut. Sumiittugut. Aamma. Taamaaramilu. Naa. Massakkut. Pluto saneqqupparput. Pilersaarutaanngikkaluarpoq Pluto orninnissaa. Immaqa susassaaleqininni. Ornikkutsigu. Atagu takoriartigu. Programmeerissavara uunga. Plutomut! Tassa taakkuulerpugut. Kisianni Pluto planetitut imaattoq. Taagorneqarunnaarnikuuvoq. 2000 qassimi pinerpoq. Immaqa seksimi. Immaqa tamanna. Immaqa silatut eqqaajumaarpaa tamanna. Kisianni massakkut kikkummaa headquartersikkut immaqa naversissaagut. Ila Plutomukaqqusaagikkalaarama. Kisianni ila ajunngilaq. Aamma soorlu naalaannartoqarsinnaanngilaq. Kisianni naalattussaassooq. Alakkartigu. Sui. Ah, bonjour. Bonjour. Spilleminngaanniit Spilleravit aasiit? Un, deux. Trois, quatre. Deux, 10-mi sinippunga. Immaqa kaffi. Salut. Sooruna ulloriaruni sooq sangulaarsimasoq? Sumut una? Unaana soorlu ilisarnangajattoq ilaa. Ulloriaq, ulloriaq. Pluto? Pluto? Pluto ilaanngilaq pilersaarutini sooruna? Sooruna taakkunnarpoq. Perivoq, unaana suna, una Pluto ilisarnaatigivaa, takusinnaavara una sermitaa uummataasatut isikkoqartoq. Immaqami ila iluatsillugu takutilaarsinnaavara. Ui. Kisianni sukkasuumik immaqa pilersaaruteqaratta anguniagassaqarluta. Angusariaqaramiuk. Sukkasuumeersinnaaguni. Trop bien. Tu as vu? Robertimillu ullormi suliassaq, tuavinnguaq. Robertinnguaq tuavioqqussuarma. Oui, oui. Oui. Roberti. Très bien. Tuavi, tuavi. Immaqami sineqqilaaraanni ilaa. Allami suliassaqaaq. Una ima aqqutissaa taava Plutomi isumagilaariarlugu. Ingerlaqqileruni. Nice. Ui. 15 grader-mut sangulaaruni. Ui. Qanormaa, kunaatsortoq Tour de France kiisa puigorpara. Bernard. Ui. Puiussuara. Så, taularti. Kaa. Plutopajuk. Soorlu kisianni haa. Takuisiuk? Aana. Naa, takuat. Soorlu qaammat. Kisiannimi ila qaammatittut soorlu uagut qaammarput. Aamma soorlu angeqqatigipajaanngilaq mikinerulaanngikkutta. Robertiuna nipaannermik kamaatilaariga. Taava soorlu uanga imminut oqaluuteruusaaruusaaruusaa kiisa, kiisa niaqorluni. Robert aamma nipaannermik soorlu sussananilu, oqassinanilu, uffa kisimiittuunga. Kisianni ila. Kisianni kamassaarniarlugu oqaannartuuvoq. Ila, kisianni uanga peqqutaata ilaat Pluto qanillinera takorusukkakku immaqa aliasut alianeqaruttortoq. Nunarsuarmi, silaannarsuarmi uumasut. Kisiannili nassaarnanga, takusaqarnanga, alakkaritsigu, qinnguartaraluarama, qinnguartaraluarama. Ersittoqaanga. Ei, kiisa Keplerimut apuutilerpugut, sulilu nassaaratta. Nassaassanarpugut. Kisianni ilumut qanoq taasarpaat, I must. Fokusertariaqarpunga. Ilumoortumik nassaarusussuarpunga. Qanoq aamma maanngassaanga nassaarnangalu. Taamaattumik misissuinerusariaqarpunga. Tassa massakkut satellit alakkalerpara taannalu nassiullugu. Nassiullugu ujarlertillugu. Yes. Alakkalaariarlugu. Utaqqiisaa silatut takoriarsiuk. Oui, bonjour. Ullumikkut tassa planeti tamakkereeraluarpakka kisianni aamma oqarfigitikkama Pluto taanna eqqartulaassagiga ima seqineqarfitsinni tassa planetit arfineq-pingasuugamik kisianni aamma dværgplanetinik taasartagaannik peqarami soorlu Pluto, Eris aammalu Ceres. Taakku kisianni Pluto immikkuullarilaarami, tassa seqineqarfitsinni planetitut taama taaneqartarnikuuvoq siornatigut. Kisiannili 2006-imi taamatut taaneqartarunnaarpoq. Tassunga assigiinngitsunik peqquteqarpoq, aallaqqaammut angissusaa mikisunnguuvoq, tassa qaammatitsinniit mikineruvoq. Taavalu aamma kaavittariaasia seqineqarfitsinni immikkuullarilluni. Tassa planetit assigiinngitsut seqineq kaavittarpaat aalajangersimasumik ingerlaarfeqarlutik. Kisiannili Pluto taanna allakkut ingerlaartarpoq. Assersuutigigaanni nunarsuarput kaavikkuni seqinermut. Taava Pluto ataanukartarlunilu aamma qulaanukarsinnaasarpoq. Taamatut allatut kaavittarami. Taamatut kaavittariarami aamma allaat Neptunimiit seqinermut qaninnerulertarpoq. Uffa ungasinnerusarluni nalinginnaasumik. Taamaattumik aamma dværgplanetimmik taaneqartalernikooq. Pluto inissisimaffia Kuiper Bælte nalaaniippoq. Tassaapput ujaraaqqat, sermit, ataatsimoortut, taakku Kuiper Bæltemik taaneqartarput. Tassanngaanniillu seqinermut tungaanut ingerlaartarput soorlu sermeq angisoorujussuaq. Taavalu seqernup tungaanut ingerlaaleraangat ulloriaq ananngortarpoq. Nunarsuatsinni qummut takugaangatsigu soorlu Ulloriaq anaa. Tassalu taanna Kappa-bæltiminngaanneertarpoq. Naamik ulloriaq taannaanngitsoq, taamatut taaginnartaraanuna. Imaanngilaq avatarsuanik ulloriaq anaarmat taannanngortoq. Illaarnanngilaq. Tassa Pluto taanna aamma immikkut ullarissutigivaa, Pluto qaqqaqarpoq. Soorlu maani nunarsuatsinni. Aamma qaqqap qaani qaqortuusarpoq soorlu maani nunarsuatsinni. Seqineqarfipput tamaat qiviaraanni, taamaallaat nunarsuatsinni aamma Plutomi taamaattarpoq. Taamaattumik assigiissutigivarput taanna Plutolu, kisianni qaavatungaani aputaanngilaq Plutop qaqqaani qulaaniittut. Taakku metaniuvoq qerinikoq, taamaattumik qaqortuusoq aamma. Tassa allaanngivippoq nunarsuatsinni qaqqat apigaangata qulaani. Taava aamma qaammateqarpoq Pluto. Qaammataalu angisuupilussuulluni Plutomut sanilliullugu. Tassa taanna Charon, Charon, Charon. Taanna ima Plutotulli angitigipajaarpoq. Taava takullugit avataarsuani allaanngillat planetit angeqatsinni marluk imminnut kaavittut. Taamaannarluni sorliuit, Plutouit imaluunniit Charoniuit. Taanna ilaannikkut ilisimatuut akornanni illassutigilaartarparput imaalluta: Aa, una Pluto takuara. Taava alla imaassoq: Naamik, Charoniuna, angeqatigiikkaminut kukkulaartutit. Ilisimatuut illaarnarisaat. Soorlu uanga. Ja, tassalu Pluto samilaareerpara, seqineqarfitsinni planetini ilaanngikkaluartoq oqaluttuassanik ulikkaarpoq. Suli. Au. Naalai. Aamma aamma nakkakaap. Kaatissa. Una tigoqqammerpara. Tassa drone. Taava soorlu satellitsimiittarpoq aamma. Taava nammineq ingerlasinnaasarluni. Tassa uuma filmiliortarpai ilumut arlaannik soorlu uumasoqarnersoq aamma imaattut kissassusigut takusinnaasarpaat. Taamaammat arlaannik imaattoqassagaluarpat, uumassusilimmik takunnissagaluarpat ingerlaannaq alarmissoq. Taava uanga takusinnaassavara. Ha? Massakkut kisianni aatsaannguaq Plutomik eqqaamisissortikkakku nassaartoqanngilaq. Kisianni aamma ajunngilaq. Aamma Pluto ungasinnarmik. Taavalu soorlu manna nillernermik ungasilliartoratta aamma seqinermut. Taava nillertikkaluttuinnarluni. Kisianni ilimagineruara Keplerisoqassasoq. Tassa taanna siunniuppara taavalu upperalugu ilumoortumik. Nassaassaanga. Aamma uppereqatigissavarsinga ilaa. Kissaatigissavarput tassa nassaassalluta. Kisianni bakteriissamik nassaarara. Taanna saammarsaatigilaarpara. Kisianni qanoq ingasak. Pisattakkalu ataqqatoornermik. Kisianni qanoq ingasak nassaarluni uppernarsivillugu. Kisianni taamaali upperivara suli. Taava massakkut naggataavissuat atuaqatikka takussavagut. Aamma ungasilliartoratta attavilussigami. Taava immaqa taamaammat naggataamik takusinnaavagut. Atagu takoriartigit. Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut. Aajuku atuaqatigut 5. A atuarfik Mathias Stockimi Ilulissani. Atuaqatitta ilaat Nivimi ateqarpoq. Atuarfimmi kaffillernissatsinnut qitinnermilu takutitsinnissatsinnut qilanaarpoq. Ingallunimi anaanaa ataataalu takkuunniarmata. Krammerkage, mamanngisa. Kaffisortittalerutta kaangerpassuaqassaaq. Uagulli kalaallit kaangiliussaagut atuarfiup iggaviani. Tamatta iliuuseqarusukkatta paarlakaajaalluta suliaqarpugut. Uangaali. Nivi. Amuni. Tipingi. Tipingik. Uagut aamma tikilluaqqusisussaavagut namminerlu aalajangissavagut qanoq oqassanerluta. Tassani oqassaagut kalattoorlutalu paapikut qitissagatsigu. Uanga Nivimik ateqarpunga. Anaana ataatalu festertitsinissatsinnut aggissapput nuannaarpungali. Tassami avinnikuugamik marluutillugillu ilagalugit nuannarigakku. Kaangiliagut qalassiisaa qititassagut sungiusaqqissavagut. Anaanalu aamma nassatassatsinnik kaangiliussuugut. Kaangiippaarnartalik. Tassa 45 minutsit. Aana tunngassan. Kalattuulerutta tungujortumik kjoleqassuunga. Taanna kjolinni nuannarinerpaavara atorpiarnerlu ajorlugu. Anaanalu inissiami najugaqarpugut. Eqqaamanngilara ataataat najugaqatiginikuunerlugu. Ilaatigulli pulaartarpara. Aamma festilerutta pinnersarniarpunga. Nuannaraara pinnersarlunga. Mobilinnillu filmiliortarlunga. Angajoqqaagut agginnginnerani suut tamaasa piareersassavagut. Wow, sulilu takkuttussaqarluni. Ilaat tiiliortut, ilaat kaangini piareersaasut. Illit kajaanngiaat 16. Yes! Ajunngilaq! Kaanginik kilitserissaanga. Kisiannili mobilera sianeqattaaginnavippoq. Is that my cake? Hallo. Suna taskiussu? Hej. Siullermik anaana aperisoq atuagasunga tigummineriga. Hallo. Hej. Suu. Taavalu aamma ataata sianerluni. Atuarfimmiittut. Suu. Aqqalukkummi. Aap. Aap. Pai. Eqqi. Hej, ja. Ataataga ilaaling. Anikkukkagooq qanormaa qaniniarami. Hej. Hallo. Illit ungaqasutit tamaanga. Una silaraassaq. Kisiat nuannaarpunga, aajanga aggerniarmat illortaannguara ilagalugu. Qillaq Ariana Lauralu tikilluaqqusipput. Unnummut tikilluarit. Qitissagut Barbie kalittooq. Unnussiuarluarnissassinnik kissaappatsigit. Hi, Barbie. Hi, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie. Tamatta kanngunngikujupparput angajoqqaagut isigitillugit qitissagatta. Kisianni aamma nuannisaqaanga. Oh, I'm having so much fun! Well, Barbie, we're just getting started. Oh, I love you, Ken. Nivi, atiseqqaarniarpit? Assaa. Ataata aamma aggersimavoq. Ajorpikkoorsi. Nuannaaqaanga kalattoornissarput angumerimmagu. Ataata oqarpoq tuaviorluni aggersimalluni pakatsinnginniassagama. Neriorsornikuuvaangami qitileruma takusarniarlunga. Aamma. Wow. Ataatanut tunissutissannik pisinikuuvunga. Ataata nuannareqigakku. Kaangini mamarinerpaavara cheesecake. Nuannareqaara anaana ataatalu kaangisoqatigalugit. Umiatsiartaaminniarneq.